Halo guys, sekarang kita lagi di Candi Borobudur. Sebelum dilanjut, jangan lupa berlangganan, Guys, klik seru tombol banget. Akhirnya subscribe. nyampe juga guys. Ke puncaknya. Cakep, cakep banget. Asli. Bagus ya. Guys, ini kita lagi di Candi Borobudur. Kebetulan cuacanya memang lagi cuaca hujan. Jadi memang harus sedia payung sebelum hujan, dan kita di sini kena kehujanan, basah-basahan. Oke, nggak apa-apa. Yang penting semakin romantis ya guys. Guys, kita lagi di Candi Borobudur. Ini kita di paling atas. Untuk mencapai paling atas itu capek banget guys. Video ini.